El viento del Cantábrico me azotaba la cara como un latigazo de sal y rabia. Y en ese instante, con las botas hundidas en la arena fría de la playa de San Lorenzo, pensé que saltar al agua sería el fin más poético para un alma como la mía. No vales nada, Alejandro. Un maricón como tú no merece ni el aire que respira. Gritaba mi padre en mi cabeza. Su voz ronca de sidra y prejuicios asturianos. Mientras yo apretaba el puño alrededor de una botella de orujo vacía. Lista para ser mi ancla hacia el olvido. Pero entonces, una mano fuerte me sujetó el hombro. Y una voz grave, como el rumor de las olas en las rocas de los acantilados, murmuró: ¿vas a dejar que el mar te robe lo que aún no has vivido? ¿Chico? Me giré. Y allí estaba él, Daniel. Con su barba incipiente salpicada de arena y ojos verdes como las praderas de los picos de Europa. Aunque estábamos a cientos de kilómetros de esas montañas. Gijón. Mi refugio improvisado. Se extendía a nuestras espaldas, el puerto bullicioso con sus barcos pesqueros balanceándose bajo la luna creciente. El aroma a fabada y mariscos asados flotando desde las sidrerías cercanas. Y el eco distante de una gaita asturiana en alguna taberna del casco viejo. Yo había huido de Madrid hacía 3 semanas. Dejando atrás una familia que me había desheredado por un beso robado en una fiesta de San Fermín. Un beso que un primo chismoso había visto y convertido en veneno. Eres una vergüenza para los García. Me había dicho mi madre. Con lágrimas que no eran por mí, sino por el que dirán en el barrio de Chamberí. Así que aquí estaba. En esta ciudad costera de Asturias, donde el mar parecía entender mejor que nadie el peso de los secretos enterrados. Daniel no era de los que preguntan demasiado al principio. Me quitó la botella de la mano con una facilidad que me desarmó. Como si supiera que mis demonios no se ahogaban con alcohol barato. Ven. Vamos a caminar, dijo. Y su acento gijonés, con esa jota suave y arrastrada, me envolvió como una manta en una noche de invierno. Caminamos por la playa hasta el faro. El silencio roto solo por el graznido de las gaviotas y el chapoteo de las olas. Me contó que era pescador. Que salía al amanecer en su traíña con su hermano mayor. Que el mar les daba pan pero también les quitaba sueños. Yo perdí a mi padre en una tormenta hace 10 años. Confesó. Deteniéndose para encender un cigarro con un mechero que olía a naftalina. Desde entonces, aprendí que la vida es como la marea, sube y baja. Pero siempre vuelve. Sus palabras me tocaron algo profundo. Un lugar que Madrid. Con sus luces frías y sus bares de Chueca llenos de máscaras. Nunca había alcanzado. Esa noche, terminamos en su piso diminuto en el barrio de Natahoyo. Un tugurio con paredes agrietadas por la humedad marina y un colchón que crujía como un barco viejo. No hubo seducción burda, fue un roce accidental al pasar el vaso de sidra. Una mirada que duró demasiado. Y de pronto, sus labios en los míos. Salados como el Cantábrico. Fue mi primer beso real en meses. No robado ni escondido, sino dado con la urgencia de quien ha esperado toda la vida. Sus manos, callosas por las redes de pesca, trazaron mi espalda con una gentileza que contrastaba con su fuerza. Y por primera vez, sentí que no era un error, sino un milagro. Quédate esta noche, murmuró contra mi cuello. Y yo asentí. Porque en ese momento,
Gijón se convirtió en mi hogar improvisado. Y Daniel en mi salvavidas. Los días siguientes fueron un torbellino de pasión y descubrimiento. Por las mañanas. Lo acompañaba al puerto, donde el sol naciente teñía de oro las aguas y los pescadores gritaban órdenes en asturiano. Ese idioma antiguo que sonaba a lamento y a fiesta. Él me enseñaba a enrollar las cuerdas, a oler el viento para predecir tormentas. Y yo le contaba fragmentos de mi vida en Madrid, las noches en Malasaña bailando con extraños. El peso de la cruz católica que mi abuela me había colgado al cuello como una cadena. En España, el amor como el nuestro es un pecado venial para la Iglesia, pero mortal para la familia. Le dije una tarde, mientras compartíamos un plato de cachopo en una tasca de Cimadevilla. El río. Una risa profunda que retumbaba en su pecho. Y me besó el dorso de la mano bajo la mesa, desafiando a los viejos que nos miraban con cejas fruncidas. Pero el idilio no duró. Una semana después, mientras paseábamos por el Jardín Botánico Atlántico, con sus flores exóticas susurrando secretos bajo la lluvia fina asturiana, vi un anillo en su dedo meñique que no había notado antes. Era un aro de oro desgastado, grabado con una fecha, 2012. ¿Qué es eso?, pregunté, el corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de la Magdalena. Él palideció. Y por primera vez vi miedo en sus ojos. Nada. Un recuerdo de mi juventud. Mintió. Pero su voz tembló como una vela al viento. Esa noche, en la cama, lo confronté. Daniel. No soy un niño. Si hay algo que ocultas, dímelo ahora. Se incorporó. La sábana cayendo como una cortina rota. Y confesó, estaba casado. O lo había estado. Su esposa, María. Una mujer del pueblo vecino de Luarca. Lo había dejado 2 años atrás por un affair con un empresario de Oviedo. Pero el divorcio católico era un laberinto de papeleo y vergüenza. La Iglesia no nos soltó, dijo. ¿Y mi familia? Mi hermano Raúl. Él es el que me mantiene a flote en el barco. Si supiera lo nuestro, me echaría al mar. El mundo se me vino abajo. ¿Casado? ¿Con una mujer? La rabia me cegó, lo empujé contra la pared, gritando, ¿me usas como un juguete para olvidar tu fracaso heterosexual? Eres como todos ellos. Un hipócrita con sotana invisible. Lágrimas calientes rodaban por mi cara, mezclándose con el sudor de la traición. Él no se defendió, solo me miró con esos ojos verdes ahogados en dolor. Alejandro. Te amo. María fue un error de juventud. Un arreglo familiar para tapar lo que soy. Pero el escándalo. En un pueblo como este. Nos matarían de palabras. Salí dando un portazo. La puerta resonando como un trueno en la noche gijonesa. Y corrí hacia la playa, donde el mar parecía burlarse de mí con su eterna indiferencia. Días de silencio siguieron. Me instalé en una pensión cutre cerca de la Universidad Laboral. Un caserón modernista que olía a historia y a humo de chimeneas. Intenté olvidar, bebía culín en las sidrerías de la Escalerona. Flirteaba con turistas en el Arena. Pero nada borraba el sabor de sus besos ni el eco de su confesión. Una noche, durante la festa del Espirata en el puerto,
con disfraces de corsarios y barriles de sidra volando por los aires. Lo vi desde lejos. Estaba con su hermano Raúl. Un hombretón de brazos como troncos y mirada de halcón. Riendo ante un puesto de churros. Daniel parecía un fantasma de sí mismo. Ojeras profundas. Sonrisa forzada. Nuestras miradas se cruzaron. Y el mundo se detuvo, en ese instante. Supe que el amor no se ahoga tan fácil. Pero el destino. Caprichoso como una tormenta asturiana. Tenía otros planes. Al día siguiente. Raúl me encontró en el mercado de El Pitu. Comprando queso Cabrales para fingir normalidad. Tú eres el madrileño que anda con mi hermano. Gruñó. Su aliento apestando a ron. Aléjate de él. O te parto la cara. Daniel tiene una familia que proteger. No un capricho de verano. Sus palabras eran puñales envueltos en machismo puro. El tipo de homofobia que se hereda con la fabada y el aguardiente. Huyó. Pero no antes de jurar que hablaría con los curas del pueblo para exorcizar a Daniel. Esa noche. Recibí un mensaje: encuéntrame en la playa al amanecer. Por favor. Fui. Con el corazón en un puño. Allí estaba. Bajo la luz rosada del alba. Con una mochila al hombro. Me voy. Alejandro. A Barcelona. Quizás. Empezar de cero. Sin mentiras. Lágrimas surcaban su rostro. Y el mío se unió al llanto. ¿Y yo? ¿Qué soy en tu huida? Sollocé. Cayendo de rodillas en la arena. Él se arrodilló a mi lado. Tomándome las manos. Eres mi vida. Pero si me quedo. Raúl nos destruirá. Ha amenazado con contarlo todo a la familia de María. ¿Y ella? Ella podría usar al niño contra mí. ¿Niño? El mundo giró. ¿Tienes un hijo? Susurré. La traición renovada como una herida abierta. Se llama Mateo. Tiene 5 años. Vive con ella en Luarca. No lo he visto en meses. Pero es mío. La revelación fue un terremoto. Imaginé a un niño con sus ojos verdes. Creciendo en la sombra de un padre ausente por cobardía. Eres un monstruo. Grité. Empujándolo con toda mi furia. Me entregaste tu cuerpo pero ocultaste un hijo. ¿Qué más escondes? ¿Daniel? ¿Una amante secreta? ¿Una deuda con la mafia pesquera? Él no negó, solo lloró. Contándome la verdad a pedazos, el matrimonio forzado por la familia. El descubrimiento de su orientación en una noche de borrachera en las fiestas de San Juan. El intento de suicidio que María había tapado por piedad. Te amo tanto que duele. Pero no puedo arrastrarte a este infierno asturiano. Donde el honor familiar es más sagrado que el amor. Nos separamos esa mañana. Con un abrazo que sabía a despedida salada. Él subió al autobús hacia el sur. Y yo me quedé en Gijón. Vagando como un alma en pena por las calles empedradas de Cimadevilla. Donde las casas de colores pastel parecían burlarse de mi soledad. Semanas pasaron en un borrón de lluvia y melancolía. Trabajé de camarero en una sidrería. Sirviendo culines a parejas felices. Cada espuma recordándome su risa. Mis padres llamaron una vez. Una disculpa a medias, vuelve.
Hijo, olvidaremos eso. Pero yo colgué, sabiendo que el olvido no borra cicatrices. El clímax llegó en una noche de tormenta. Como si el Cantábrico conspirara con mis demonios. Estaba en mi pensión cuando un golpe en la puerta me sacó del letargo. Era Raúl. Empapado. Con ojos enrojecidos no por la lluvia, sino por lágrimas. Daniel ha tenido un accidente. El barco volcó cerca de Ribadesella. Está en el hospital de Oviedo. El mundo se desmoronó de nuevo. Corrí al coche que él me prestó, un viejo Seat destartalado que olía a tabaco y mar. Y conduje a través de la oscuridad. Los limpios vidrios luchando contra la lluvia torrencial. Mi mente un torbellino de culpas y anhelos. Llegué al Hospital Universitario Central. Un laberinto de pasillos blancos y pitidos de máquinas. Donde el olor a desinfectante ahogaba cualquier esperanza. Daniel yacía en una cama. Vendado. Con un brazo en cabestrillo y moretones que florecían como morados en su piel oliva. Alejandro, murmuró al verme. Su voz un hilo débil. Pensé que no vendrías. Me lancé a su lado. Besando sus nudillos magullados. Idiota. ¿Cómo no iba a venir? Eres mi camino. Mi tormenta. Raúl esperaba fuera. Cabizbajo. Confesando que había sido él quien empujó a Daniel a salir esa noche. En un arrebato de ira tras enterarse de todo. Lo golpeé. Verbalmente. Pero él salió furioso al mar para calmarse. Lo siento. Madrileño. Mi hermano es gay. Y yo. Un idiota con prejuicios de viejo. En esa habitación estéril. Bajo la luz fría de fluorescentes. Tejimos la reconciliación. Daniel me contó todo, el divorcio finalmente aprobado por un juez laico en Gijón. La custodia compartida de Mateo que empezaría en Navidad. Su promesa de ser honesto desde entonces. No más secretos. ¿Juró? Y yo creí. Porque el amor verdadero. En esta España de transiciones y contradicciones. Sobrevive a las tormentas. Hice las paces con Raúl esa misma noche. Compartiendo un café amargo en la cafetería del hospital. Donde él admitió su propio miedo, perdí a mi padre. No quería perder a Daniel también. La familia. Esa bestia sagrada española. Empezaba a ceder ante la verdad. Meses después. Nos mudamos juntos a un piso con vistas al Atlántico. En el barrio de Pontón de San Jorge. Mateo llegó los fines de semana. Un torbellino de rizos castaños y preguntas inocentes, ¿por qué papá besa a Alejandro como en las películas? Le explicábamos con cuentos de piratas y tesoros escondidos en el mar. Infundiéndole la lección de que el amor no tiene género. Solo latidos. Mis padres visitaron una vez. En una cena tensa con merluza a la sidra y vino de Cangas, no fue perdón total. Pero un armisticio. Un paso en el baile eterno de la reconciliación familiar. Hoy. Mientras escribo esto en nuestra terraza. Con Daniel pescando al amanecer y el sol tiñendo de oro las olas de Gijón. Sé que el camino no es recto. Hubo traiciones que dolieron como navajas. Malentendidos que casi nos ahogan. Decisiones que nos partieron el alma. Pero en esta tierra asturiana, donde la lluvia nutre la tierra y el mar lava las heridas, encontramos la humanidad en el perdón. Caminaba solo.
Y conocí a un hombre que cambió mi camino. No fue fácil. No fue perfecto. Pero fue nuestro. Y en eso radica la verdadera romance, en amar a pesar de todo. Como las olas que regresan eternamente a la orilla. Regresé a la pensión esa noche después de la tormenta emocional en la playa. Con el cuerpo temblando no por el frío asturiano, sino por la furia que bullía en mis venas como sidra fermentada. Gijón. Con sus farolas parpadeando en la niebla marina. Parecía una ciudad de fantasmas. Y yo era el más espectral de todos. Me tumbé en la cama chirriante, mirando el techo agrietado donde las manchas de humedad dibujaban mapas de mi dolor, aquí un corazón roto. Allá un secreto enterrado. ¿Cómo podía Daniel? Ese hombre que me había hecho sentir vivo por primera vez. Cargar con un matrimonio fallido y un hijo como si fueran medallas de honor. En Madrid. En los círculos de Chueca. Hablábamos de amor libre. De salir del armario con banderas arcoíris, pero aquí. En el norte húmedo de España. El armario era de roble asturiano. Reforzado con clavos de tradición católica y machismo. Al amanecer. Con los primeros rayos filtrándose a través de las cortinas raídas. Recibí una llamada que me heló la sangre. Era mi madre. Su voz un susurro entrecortado por sollozos: Alejandro. Tu padre ha sufrido un infarto. Está en el Gregorio Marañón. Vuelve. Por Dios. El mundo se inclinó, por un momento. Olvidé a Daniel. A Gijón. Y solo vi la cara arrugada de mi padre. Ese hombre de bigote espeso y manos de obrero que me había golpeado una vez. En un arrebato de ira tras descubrir unas fotos en mi móvil. Eres mi hijo. No un invertido. Había rugido. Pero ahora. En la distancia. Su vulnerabilidad me ablandaba. Empaqué una maleta rauda, ropa interior. Un libro de Lorca que Daniel me había regalado. Y el anillo que él había olvidado en mi mesita. Y tomé el primer tren a Madrid. El Albia serpenteando por las montañas como una vena expuesta. El viaje fue un purgatorio de recuerdos. Miraba por la ventana los viñedos de La Rioja convirtiéndose en estepas castellanas. Y revivía cada momento con Daniel, su risa gutural al escanciar sidra en la taberna. El calor de su cuerpo contra el mío en las noches de bochorno veraniego. El sabor salobre de sus besos después de un baño en la playa de Peñarrubia. Pero entretejido con eso. El veneno de la traición, ¿cuántas veces había mentido? ¿Era yo solo un bálsamo temporal para su culpa paternal? Llegué a Atocha exhausto. El metro abarrotado de oficinistas me sofocaba como un sudario. Y en el hospital. Encontré a mi madre rezando un rosario junto a la cama de mi padre. Él yacía pálido. Tuvo serpenteando su brazo. Pero vivo. Hijo, murmuró al verme. Su voz un graznido débil. No hubo abrazos, solo una mirada que decía más que disculpas, miedo a la muerte. Arrepentimiento tardío. Permanecí en Madrid una semana. Un limbo de visitas hospitalarias y cenas familiares tensas. Donde mi hermana pequeña, Carmen, me contaba chismes del barrio para aligerar el aire. Papá está cambiando. Ale. Lee artículos sobre. Ya sabes. La diversidad. Dice que lo siente. Pero yo dudaba, el machismo español es como el jamón ibérico. Curado en capas imposibles de pelar. Mientras tanto.
Los mensajes de Daniel llegaban como gotas en un tejado. Te echo de menos. Háblame. Por favor. Los leía en secreto. En el baño del hospital. El corazón dividido entre la rabia y el anhelo. Una noche. Incapaz de resistir. Lo llamé desde un banco en el Retiro. Bajo los plátanos que susurraban con el viento madrileño. ¿Por qué? ¿Daniel? ¿Por qué no me lo dijiste desde el principio? Sollocé. La voz quebrada por el tráfico lejano. Él suspiró al otro lado. El ruido de olas de fondo como un latido compartido. Tenía miedo. Amor. Miedo de que huyeras. Como todos. María me dejó por lo mismo, mi incapacidad para ser el marido que ella merecía. Y Mateo. Dios. Ese niño es lo único puro en mi vida caótica. Lo veo los domingos. En el parque de Luarca. Empujando columpios mientras finjo ser el padre perfecto. Pero contigo. Siento que puedo ser yo. Sus palabras me desarmaron, imaginé a ese pequeño. Con herencia de mar en las venas. Y por un instante. Envidié esa conexión. Vuelve a Gijón. Suplicó. Te necesito para sanar. Regresé. Pero no por él. Sino por mí. El tren me depositó en la estación de El Musel. Donde el humo de las chimeneas siderúrgicas me recibió como un viejo amigo áspero. Gijón me abrazó con su brisa salina. Y caminé directo a la playa. Donde todo había empezado. Allí estaba Daniel. Esperándome junto al faro. Con una manta y una botella de mosto. No hubo palabras al principio, solo un abrazo que duró minutos. Cuerpos entrelazados contra el viento que aullaba promesas de tormenta. Perdóname. Murmuró en mi cabello. Te contaré todo. Sin filtros. Y lo hizo. Esa tarde entera. Sentados en la arena mientras el sol se hundía en el horizonte atlántico. María había sido su novia de juventud. Un amor de instituto en el IES de Gijón. Forjado en bailes de la feria de muestra y paseos por la senda costera. La familia. Devota a la Virgen del Carmen. Los casó en una boda modesta en la iglesia de San Pedro. Con sidra y bollo preñao para 100 invitados. Pero Daniel siempre supo que algo fallaba, sus ojos se desviaban hacia los chicos del equipo de fútbol. Sus sueños nocturnos eran de cuerpos masculinos. No de curvas femeninas. Intenté ser hetero. ¿Por el honor? Confesó. Avergonzado. Pero una noche. En una fiesta de la sidra. Besé a un compañero de barco. María lo descubrió. Y en lugar de ira. Sintió lástima. Se quedó por el niño que venía en camino. Mateo nació en una tormenta de nieve. Un parto en el hospital de Cabueñes que Daniel recuerda como el día en que el mar se tragó su juventud. La separación fue un escándalo susurrado en las tabernas, el pescador maricón. Decían los vecinos. Cruzándose de brazos en las procesiones. Raúl. El hermano protector. Lo salvó asumiendo deudas y manteniendo el barco familiar a flote. Pero a cambio de silencio. Me convertí en un cobarde. Admitió Daniel. Lágrimas surcando su barba. Hasta que llegaste tú. Como un rayo en la niebla. Escuché. El corazón hinchado de empatía y resentimiento.
¿Y si no hubiera accidente? ¿Seguirías mintiendo? Pregunté. Crue. Él negó con la cabeza. No. El mar me lo enseñó, las mentiras hunden barcos. Nos besamos entonces. Un beso salado de redención. Y esa noche, en su piso, hicimos el amor con una intensidad nueva. Como si cada caricia borrara una capa de engaño. Pero las sombras no se disipan tan fácil. Una semana después, durante la celebración de la Virgen de Begoña, con cohetes estallando en el cielo y procesiones de faroles por las calles, recibí una carta de María. La encontré en el buzón. Escrita en una caligrafía temblorosa, Daniel me ha contado de ti. No soy tonta, supe desde siempre. Pero Mateo pregunta por su padre. ¿Y si tú eres parte de eso? Asegúrate de no romperlo más. La ira me cegó. ¿Quién era ella para juzgarme? Corrí a Luarca. Un pueblo de casas de pescadores encaramadas en acantilados. Donde el viento aúlla como Vansé celta. La encontré en el puerto. Con Mateo en brazos. El niño mirándome con curiosidad inocente. ¿Qué quieres? ¿Madrileño? Dijo ella. Ojos duros como conchas. Que dejes de amenazar a Daniel con tu moral de ciudad. Negó todo, era yo quien malinterpretaba. Proyectando mis traumas familiares. Amo a mi hijo más que a nada. Si Daniel es feliz contigo. Bien. Pero no le quites su rol de padre. Sus palabras me humillaron. Me hicieron ver mi egoísmo, había llegado a Gijón huyendo de mi propia familia rota. Y ahora jugaba a ser salvador sin ver las cadenas ajenas. Regresé cambiado. Con una disculpa en los labios para Daniel. Somos un desastre. Pero uno compartido. Le dije. Y el río. Aliviado. Atrayéndome a su pecho. Sin embargo, el verdadero conflicto acechaba en las profundidades. Raúl. Ese gigante de prejuicios. Empezó a fisgonear. Una noche. Irrumpió en el piso. Ebrio de orujo. Gritando, has corrompido a mi hermano. Invertido. La familia no lo permitirá. Daniel lo enfrentó. Por primera vez. Con puños cerrados, basta. Raúl. Soy gay. Y Alejandro es mi amor. Si no lo aceptas. Vete. El hermano se marchó. Puerta en portazo. Pero no sin dejar una semilla de duda, el mar no perdona traidores. Días después. El barco familiar zarpó sin Daniel. Y Raúl culpó al forastero. La tensión crecía. Como nubes negras sobre el Biscay. En medio de eso. Mi propio pasado resurgió. Mi primo. El chismoso de San Fermín. Me escribió, sé dónde estás. Vuelve. O le cuento a todos tus andanzas en Gijón. Era chantaje puro. Envuelto en familiaridad falsa. El pánico me paralizó, ¿volver a Madrid significaba renunciar a Daniel? La decisión me carcomía. Noches en vela mirando el techo. Mientras Daniel dormía a mi lado. Ajeno a la tormenta interna. La amenaza de mi primo pendía sobre mí como una espada de Damocles. Pero fue el mar quien decidió golpear primero. Era un viernes de finales de otoño.
con Gijón envuelta en una niebla espesa que olía a algas y a invierno inminente. Daniel había insistido en unirse al barco de Raúl esa mañana. Un gesto de paz fraternal, necesitamos hablar como hombres. No como enemigos. Yo protesté. El instinto gritando peligro. Pero él besó mi frente y salió, silbando una melodía de la banda de gaitas local. Volveré para cenar cachopo. Amor. No te preocupes. La mañana se arrastró en ansiedad. Limpié el piso. Preparé una ensalada de pimientos asados, su favorita. Pero cada tic-tac del reloj era un martillazo. Al mediodía. El teléfono sonó, era un número desconocido. ¿Alejandro García? Soy el sargento del puerto. Hubo un accidente con la traíña asturiana. Daniel está herido. Pero estable. En Cabueñes. El mundo se volvió blanco, colgué y corrí. El autobús EMT pareciéndome un caracol comparado con mi urgencia. El hospital de Cabueñes. Con su fachada de los años 50 y pasillos que ecoaban lamentos. Me recibió con la frialdad de la burocracia. Raúl estaba en la sala de espera. Cara ensangrentada por un corte en la frente. Ojos rojos de culpa. ¿Qué pasó? Exigí. Voz ronca. Él se derrumbó. Un gigante hecho niño, discutimos en el barco. Le dije que eras una plaga. Que lo arrastrabas al pecado. Él me empujó. Yo perdí el equilibrio cerca de la red. Una ola nos barrió. El barco volcó. Pero logramos subir a la boya. Lágrimas surcaban su barba. Y por primera vez vi al hombre detrás del machista, un hermano aterrorizado. Lo amo. Aunque no lo entienda. No dejes que muera por mi estupidez. Lo abofeteé entonces. Un golpe seco que resonó como un trueno. Y él no se defendió. Si sobrevive, cambiarás. Si sé. O te perderás a tu hermano para siempre. Daniel estaba en cuidados intensivos. Conectado a monitores que pitaban como un requiem electrónico. Moretones cubrían su torso. Una costilla rota. Y una conmoción que lo tenía semi-inconsciente. Me senté a su lado. Tomando su mano fría. Y lloré como no lo había hecho desde la muerte de mi abuela. Despierta. Ella. No puedes dejarme solo en esta ciudad de lluvia perpetua. Horas se convirtieron en días, María llegó con Mateo. El niño aferrado a un peluche de ballena. Mirando a su padre con ojos grandes. Papá duerme como los pescadores después de la tormenta. Le dijo ella. Y Mateo asintió. Trepando a mi regazo en un gesto de confianza infantil que me rompió. En esa vigilia. Las confesiones fluyeron. María me contó su lado, Daniel nunca me amó como a una mujer. Pero como a una amiga. Lo acepté por Mateo. Por la familia. Tú. Tú le das luz. Asentí. Avergonzado de mis juicios previos. Raúl. Desde el pasillo. Me entregó una carta arrugada, era de mi primo. Interceptada en el puerto. ¿Te vigilo? Maricón. Vuelve o publico fotos. La rabia me impulsó, llamé a mi primo esa noche. Desde la sala de máquinas expendedoras. Basta de chantajes. Soy gay.
Y orgulloso. Si publicas eso, te demando por acoso. Y dile a mi padre que lo perdono. Pero no vuelvo por ti. Colgué. Liberado. El peso de Madrid evaporándose como niebla al sol. Daniel despertó al tercer día. Con una sonrisa débil, vi el mar. Y a ti esperándome. Nos reímos entre lágrimas. Y en esa habitación aséptica, renovamos votos silenciosos. Pero el clímax no terminó allí. Raúl, redimido por la culpa, confesó su propio secreto esa tarde. Mientras compartíamos un café aguado, yo también besé a un chico una vez. En el servicio militar. Lo negué. Me casé con Concha por obligación. Pero ver a Daniel me obliga a mirarme. Era un momento de vulnerabilidad española pura, donde el vino de la verdad disuelve barreras. Apóyanos. Le pedí. Y él asintió, prometiendo terapia familiar en Oviedo. Sin embargo, la traición mayor acechaba en lo inesperado. 2 días después, mientras Daniel se recuperaba, recibí una visita en el hospital, mi padre, en silla de ruedas, escoltado por mi madre. Había volado desde Madrid. Pálido pero determinado. Hijo. Oí del accidente. Vine a verte. A ti y a tú. Amigo. La palabra salió torpe, pero sincera. Nos sentamos en la cafetería. Un cuarteto improbable, el patriarca conservador, la madre devota, el pescador gay y yo. El hijo pródigo. Mi padre extendió una mano temblorosa. Lo siento, Alejandro. El infarto me mostró que la vida es corta para odios. Si este Daniel te hace feliz, bienvenido sea. Lágrimas colectivas, fue un perdón humano. Imperfecto. Teñido de catolicismo residual, reza por mí. ¿Pero real? Daniel salió del hospital una semana después. Cojeando pero entero. Y Gijón nos recibió con una procesión de la Virgen del Rosario. Incienso y cánticos flotando en el aire salobre. Instalamos una rutina, mañanas de fisioterapia en la playa. Tardes con Mateo construyendo castillos de arena. Noches de amor lento. Explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Pero el conflicto no cesaba del todo. María y yo tuvimos una discusión acalorada en una sidrería. Cuando ella insinuó que yo robaría a Daniel de su rol paternal. No robo nada. Lo salvo. Grité. Y ella replicó, el amor no salva. ¿Hiere? Fue un malentendido profundo. Nacido de celos compartidos. Pero lo resolvimos con una tregua, sesiones conjuntas con un terapeuta en el centro LGTB de Avilés. El punto álgido llegó en Navidad. Con nieve inusual cubriendo los tejados de Gijón. Invitamos a todos, mi familia de Madrid. La de Daniel de Luarca. Raúl con Concha y sus hijos. La cena en nuestro piso fue un caos hermoso, turrones y polvorones de mesa. Cordero asado al estilo asturiano. Villancicos tocados en una gaita prestada. Pero bajo la alegría. La tensión bullía. Mi padre y Raúl. 2 machos alfa. Chocaron en una discusión sobre valores familiares. Palabras que escalaron a gritos. Tu hijo es una aberración. Mi padre. Sorprendentemente. Defendió,
Mi hijo es un hombre. Como tú. El amor es amor. El silencio cayó. Y en ese vacío, Daniel se levantó. Voz firme, gracias. Pero basta de guerras. Somos familia. Con grietas y todo. Esa noche, después de que todos se fueran, Daniel y yo salimos a la terraza. Copas de cava en mano. Viendo fuegos artificiales sobre el puerto. Casi nos perdemos. Susurró. Pero el mar nos trajo de vuelta. Lo besé. Profundo. Sabiendo que el clímax había pasado, no en la tormenta, sino en la calma que sigue. La primavera llegó a Gijón como una amante tardía. Tiñendo los acantilados de verde esmeralda y llenando el aire de jazmines silvestres que trepaban por las paredes de las casas indianas. Habían pasado 6 meses desde el accidente. Y nuestra vida se había tejido en un tapiz frágil pero resistente. Daniel volvió al mar. Pero solo en salidas cortas. Con Raúl como compañero redimido, los hermanos. Ahora, compartían cervezas en la taberna hablando de todo. Desde cuotas pesqueras hasta el coraje de salir del armario a los 50. Yo encontré trabajo en una librería de Cimadevilla. Recomendando a Quevedo y a Federica Montseny a turistas despistados. Y los fines de semana. Mateo nos visitaba. Un remolino de energía que pintaba arcoíris en las paredes y preguntaba, ¿cuándo me enseñas a nadar como papá? Pero la paz traía sus propios fantasmas. Una tarde de mayo. Durante la feria del libro en el Náutico. Recibí una carta certificada de Madrid, era la demanda de divorcio de mis padres. No mía. Sino de ellos. Mi madre explicaba en una nota adjunta, tu padre y yo nos separamos. El infarto le abrió los ojos, ya no puede fingir felicidad en un matrimonio de apariencias. ¿Tú nos enseñaste eso? Hijo. Lágrimas calientes empañaron la tinta, era un eco de mi propia huida. Un recordatorio de que el cambio duele como un parto. Llamé a mi madre esa noche. Desde el balcón con vistas al Atlántico. Mientras Daniel preparaba fabs con almejas en la cocina. Lo siento. Dije. No lo sientas. Vive. Alejandro. Ama sin cadenas. El conflicto resurgió en verano. Con las fiestas de la Madonna bipolar, ese torbellino de conciertos y verbenas en la playa donde Gijón se transforma en un carnaval pagano. Daniel y yo bailábamos al ritmo de triángulo de amor bizarro. Cuerpos sudorosos en la multitud. Cuando Raúl se acercó. Cara demacrada. María. Ha conocido a alguien. Quiere mudarse a Santander con Mateo. Y pide custodia exclusiva. Dice que Daniel no es estable por nosotros. El puñetazo en el estómago fue peor que cualquier ola. Daniel palideció. Dejando caer su vaso de sidra, no. Ese niño es mi ancla. Corrimos a Luarca esa misma noche. El coche devorando kilómetros bajo un cielo estrellado. El silencio roto solo por sollozos ahogados. Encontramos a María en su casa. Una cabaña con vistas al mar Cantábrico. Fumando un cigarro en el porche mientras Mateo dormía dentro. No es por ti. Daniel. Dijo. Voz cansada. Es por mí. Quiero empezar de cero. Sin recuerdos de mentiras. Tu novio. Complica las cosas para el niño en un pueblo como este.
La acusé de egoísmo. De usar a Mateo como arma. Y ella replicó con furia contenida: tú eres el egoísta. Llegaste de Madrid como un huracán, rompiendo lo poco que quedaba. ¿Qué futuro tiene Mateo con dos padres que se besan en secreto? Fue el malentendido más profundo. Ella veía amenaza en nuestro amor. Yo veía destrucción en su huida. Daniel intervino. Voz quebrada: quédate. Podemos ser CEO padres. Sin dramas. Por él. La discusión escaló a gritos que despertaron a Mateo. El niño apareciendo en pijama. Frotándose los ojos: ¿por qué papá llora? El corazón se nos partió colectivamente, nos arrodillamos. Un trío improbable. Y le explicamos con cuentos, a veces. Las familias cambian como las estaciones. Pero el amor queda. María cedió esa noche. No por nosotros, sino por el niño. Acordamos mediación en un centro familiar de Oviedo, donde un psicólogo neutro desentrañó nudos, sus miedos a la soledad. Nuestra culpa por el pasado. Emergió una custodia compartida equitativa. Con fines de semana rotativos y navidades en Gijón para todos. Pero el verdadero caotrao, el que me dejó noches en vela, fue interno. Una noche de agosto. Tras una discusión tonta sobre dinero, el barco necesitaba reparaciones. Y mis ahorros de la librería no bastaban. Daniel confesó un secreto final, antes de María. Hubo otro. Un chico de la Marina Mercante. En Bilbao. Se suicidó por la vergüenza familiar. Por eso huí al matrimonio, pensé que era mi castigo. Sus palabras me helaron, vi en ellas el espejo de mi propia oscuridad. El abismo al que casi caí en San Lorenzo. Podrías haber muerto tú. Sollocé, abrazándolo con fuerza. Y yo te habría perdido antes de encontrarte. Hicimos el amor esa noche con una urgencia desesperada. Cuerpos entrelazados como raíces en tierra fértil. Exorcizando demonios compartidos. La redención llegó en otoño. Con las hojas doradas cayendo en el Parque Isabel la Católica. Invitamos a una fiesta de segundas oportunidades, mis padres, ahora divorciados pero amigos. Raúl y Concha. María con su nuevo novio. Un profesor amable de historia. Y Mateo como centro del universo. Comimos pulpo a la gallega. Bebimos vino de Godello. Y compartimos historias alrededor de una fogata en la playa. Mi padre. Sorprendentemente. Levantó una copa, por el amor que nos rompe y nos reconstruye. Alejandro. Hijo. Estoy orgulloso. Lágrimas colectivas, fue humanista. Puro. Sin fanfarrias. Hoy. Un año después. Daniel y yo caminamos por la senda costera hacia Cudillero. Con Mateo correteando adelante. Recogiendo conchas. Gijón nos ha moldeado, sus tormentas nos endurecieron. Sus soles nos curaron. Hubo traiciones que enfurecieron. Malentendidos que dolieron como navajas. Decisiones que nos partieron, renunciar a venganzas. Perdonar lo imperdonable. Pero en esta España del siglo XXI, donde el orgullo ondea en Madrid y las bodas igualitarias se celebran en ayuntamientos asturianos, encontramos la humanidad. Amar no es perfecto, pero es valiente. Caminaba solo. Y conocí a un hombre que cambió mi camino. Y en cada ola que rompe, oigo su eco,
Sigue nadando. Amor. Juntos,